just like to say thank you to all of our 4 speakers. It's wonderful to have you here. But I'd also like to make a mention of that attending the session today. We have Motomiya Hinako, who is the Assistant Director of the Japan University Accreditation Association. So I'd just like to acknowledge Motomiya Hinako's presence at this seminar. Okay, so let's move on to the first part, which is providing an overview of AACSB. Some of our attendees at this exclusive information session are members. Some of you are non-members. So we thought we'd just give a little bit of a background. Next slide. So AACSB is the oldest, the largest, and the most prestigious business education alliance in the world. It was founded in 1916 in the United States, and some of the leading business schools, and the names are still there, were worried about the future of business education. So they established this organization. In the late 1990s, AACSB went international. And since then, it has become a truly global organization. And so what we do is we connect together educators, learners, and businesses. We're in more than 100 countries and territories throughout the world, and we have 3 head offices, or 3 major offices. The head office is in Tampa, Florida, in the US. The Singapore office, which was opened in 2009, is the main office for the Asia Pacific operations, although we also have a presence in Mumbai and in Shanghai, where Guangdong is based. And then the Amsterdam office was opened in 2014, and that has responsibility for Europe, the Middle East, and Africa. Next slide. So what are we focused on? Well, firstly, our mission. And you'll see in there, it's about engagement, innovation, and impact. And when we talk about the standards, these are key aspects that underpin the accreditation standards as well. So our mission is to foster engagement, accelerate innovation, and amplify impact in business education. Our vision is transforming business education globally for positive societal impact. So as a community, the community of AACSB, which is over 1,800 now, 1,700 member schools and over 100 businesses, together our aim is to transform education so we can be a force for good in society, so that business education is a force for good. And you can see there the values of the organization, and as I mentioned, I'll be covering some of those when I look at what are called guiding principles that underpin the accreditation process. Next. So we're involved really in 4 major areas. Firstly, there's what's called the Business Education Alliance. And the Business Education Alliance is the way that we bring together, we've got over 1,700 business school members. And that's an alliance where they come together to share, to learn from each other, to engage with each other. And so that's an incredibly powerful network. The second area is what we're spending most of the time today talking is about the quality assurance and quality improvement, which is accreditation. And that's a key major focus for AACSB. And you can see the 2 words in there. One is quality assurance. That's about evaluating where the schools are at a particular quality, but it's also about enhancement and improvement. The third area is business education intelligence. And in fact, we have the largest and deepest database on business schools in the world, because we do surveys of our business schools each year, and we've built up a deep and broad database, which is available for members to drill down in if they want to know what's happening in their region or in the world. The third area is advocacy and awareness. We are advocates for the value of business education for learners, for business, and for broader society. And the fifth area
is learning and development. And as at the end of the session, Guodong will be outlining some of the upcoming learning and development opportunities, but we have a wide range of those. Next slide, please. So we have 3 offices. We've got over 70 employees. We've got more than 20 languages spoken within our employees, but within our members, we're over 100 in the world, it's a lot more, but we have 100+ learning and development opportunities annually for members. Next. So just to give you a sense of size, we said 100 learning and development opportunities. Within our members, there are more than 4 million students. We impact through our advocacy and communication out through a range of channels, media, social media, 150,000 thought leaders, educators, etc. We're a volunteer-run organisation. We have 1,300 volunteers that come from our business school members who are on our committees, on our peer review teams. And in our team of presenters here today, we have all who have volunteered in different ways for AACSB. And we have accredited schools in more than 55 countries. So if you look at the reach, basically on the map, the dark green is where we have accredited members, those who have AACSB accreditation. The light green is where we have members, but there's no accreditation yet. And the gray is where we don't have a presence. So you can see we have pretty good coverage, and we've just appointed a regional head for the Middle East and Africa. You can see that's a gray area. So our aim is to move into that area as well. Next. And if we just again, if we're looking, we've got 1,817 members. We've got education and business members, and we've got 926 accredited schools, which is less than 5% of the world's business schools. So you're in an elite quality group. But also, as well as business accreditation, we have accounting accreditation, and we have 188 there. Next slide. I thought just to have a look at the data overall, and so this was drawn from the January the 31st. So the numbers on the previous slide were drawn from March, but you can see, you can see here. It's interesting. So from 1916 to 2000, it was a US and then US and Canada organization. In 2000, it went international. You can see now 55% of the members of AACSB are outside North America. So if we look at Asia Pacific, it's 24% of the global membership is in Asia Pacific. If we look at accredited, the accredited 18% are in Asia Pacific. Now, the largest number is in the Americas, but if you look at the next column in process, 30% are in Asia, 32% in Asia Pacific, 49% in EMEA. So the growth in accreditation is there. So the percentage who are accredited outside the US will be increasing. So what we have is in Asia Pacific and in EMEA, those are the areas of growth for new schools and new accredited schools in particular. And in Japan, so in Japan, we have 7 accredited schools that you can see on the screen. And we're very proud of the schools that are involved, that have taken up accreditation, and we're keen to work with other schools so that they can also benefit from accreditation. And in terms of members who are not yet accredited, some of them are looking at the process, some of them are on the way, and you can see there that we have another 5 member schools in Japan, as are on the screen here. Next slide. So the Asia Pacific team, I have the privilege to work with a wonderful team, and so in my team, you can see on the left, we have those who are based in Singapore. Angelina, the office manager. Leanne Chin is with us here today. She is on this call, and she'll be presenting later. She's an accreditation and member services manager, and Hannah Zeinolden is a membership manager across the region. And then we have 2 regional heads, one based in Mumbai, Amy Memon, and Guodong Ju, who is the regional head for East Asia, who is based in Shanghai. Now, also with us today, because we have a
a marketing expert who the Asia Pacific office shares with the EMEA office. And so Esther Carla is also with us on this seminar today. Thank you. All right, so let's have a look at why is AACSB accreditation valuable? So this is where we're going. What's the advantages, etc. Now, I'm going to talk from my perspective, from AACSB's perspective, and then we're going to hear from our 4 speakers about how it has helped their schools. Now, in 2020-21, we actually did a survey of AACSB member schools in Japan. So the 12 schools that we showed you before, the 7 accredited and the 5 members, we surveyed them and basically to ask, well, what is the value of accreditation? And this is what came back from the schools in Japan, our accredited schools. So overall, this is a summary of it. Overall, the major thing is it raises the profile of the school. It raises the reputation domestically and internationally. It differentiates the school as a school that has met international quality benchmarks. So it differentiates the school. And as I said, accreditation's got 2 parts. It's not just measuring, are you a good school? Built into accreditation is ongoing continuous improvement. And so the feedback was that, yes, schools had gone through an improvement process and are continuing to do that. And so we asked, well, okay, that's overall. And then what were the things that were rated as very important by the schools that they got from accreditation? The first was that it improved the quality of their school. And later on, we'll talk about what accreditation focuses on, and you'll see why that is so. Secondly, it is a quality stamp from external stakeholders. It's not just the school saying, I'm good. That's validated by an international panel that says, yes, you've met this standard. So it's a quality stamp. And it helped the schools improve their internal systems and qualities. And then, so those are what were rated very important. And then the next set is what were rated important by the Japanese schools we surveyed. And so it includes, on top of the bits in B, you can see in C, enhance the reputation, distinguishes the school. The process helps align the school's faculty and staff with the strategy of the school. The process sort of helps bring everyone together to move forward with where the school is looking to go. The process gives constructive advice for the school because you get a mentor in the process, and you get a peer review team, and you get feedback from the IAC committee. So there's constructive advice on the way through. And it helped the school develop innovative initiatives. Because if you remember, like we talked about the mission, it's about engagement, innovation, and impact. So innovation is built in the standards. So this is what the Japanese schools told us, and we summarize that overall. Now, let's hear from our speakers, and they're going to be talking with you in Japanese. So I'd ask Professor Kenji Yokoyama, if you could please take over at this point and introduce our speakers and also be involved in delivering yourself. Thank you. Thank you very much for your kind and perfect introduction. ここからは日本語で話を進めていきたいと思います。私も含めて4名の、AACSB を経験してきて、大学がどのように変わったのか、スクールがどのように変わったのかっていうのを経験した者がおります。私はのことはさておきまして、まずは3名の方にそれぞれ大学の変化、あるいは難しかったことについてお話しいただきたいと思います。まずは APU、立命館 APU のスクールマネジメントで今、ディーンをされてます。ご紹介あったように。そして、実際 APU がアクレディテーションを取るときには AOL の責任者として一番大変なところを経験されたと思います。ライラにアルカンタラ先生からご発表をお願いしたいと思います。それでは、ライラニ先生、よろしくお願いいたします。Thank you very much, Yokoyama Sensei, and thank you very much, everyone, for participating in this event. So I know that Yokoyama Sensei and Geoff mentioned that
it's going to be in Japanese 日本語で発表することにはなってますが、私のところだけは英語で発表させていただきます。でももちろん質問とかは日本語かまたは英語でチャットボックスに記入してください。で、私が日本語でできれば日本語で回答しますのでよろしくお願いいたします。So please allow me to share my slides. All right. Let me just set up my screen. Right. So this is our school. It's on the top of a mountain. I hope that you'll have a chance to visit our school in Oita, Beppu city. It's a place where you could enjoy different kinds of onsen, hot spring in Japan. So I would like to share with you our experience about AACSB and why do we think it is valuable for business schools to obtain AACSB. So the first question I have for everyone is this: are you a good school? And I'm sure you are. You are a good school, so why not let the world know about it? So AACSB has a global reach. So once your school becomes accredited, you can have this logo like us. So you can have AACSB logo together with your school logo, just like what I have now on the screen, the Ritsumeikan APU logo, and then AACSB accredited. So what does it mean? So it then certifies, it validates that your school is of good quality. So APU is one of the youngest business schools in Japan. So when APU was thinking about accreditation, AACSB accreditation, APU was just about maybe like 10 years. So it's a young university, but with AACSB accreditation, it was able to show or demonstrate that, yes, we are young, but we are also, and we are of high quality because we got AACSB. So that to us, that means a lot, especially for a young university like us, that we are a business school with high quality, because AACSB requires business schools to be of high quality. And so we tell our students that we are AACSB accredited, that they can trust that the education they get, that they obtain from us is of high quality, that we put them at the center of everything we do, that we care about their learning outcomes, and of course also their future career. So they can tell their employers that they are graduates of AACSB accredited schools that deliver high quality business program. So it helps students to communicate the quality of their business education. So we tell our students, we tell also our partners, potential partners, including faculty, universities, employers, and others, that they can trust us, that we can work together and develop high quality programs, because it is what AACSB accreditation mean or expect from us. And not only that we tell external stakeholders about being AACSB accredited, sometimes actually we don't need to tell them, because as I mentioned earlier, AACSB has global reach, and the name of the school is included in the list of AACSB accredited schools, and thus universities can find you, partners can find you, and we do receive messages from different schools. We would like to partner with you. We would like to do something together with you. And also it helps us also re-energize existing partnerships that we have with other universities after they find out that we are AACSB accredited. We are now AACSB accredited. So it does expand the reach of the school, our school, based also on our experience, that now we could partner with
other AACSB accredited schools. So that's also what we tell our students, that their learning, their education, the quality education that they would obtain from us would not be just limited to what we offer, but it is extended to other AACSB accredited schools, because we partner with them and we can continuously partner with them. So that's about what I mean about, if you're a good school, then let the world know, so that you could partner more with other schools and the students would have a better understanding of what you offer. And then the next question I have would be, do you want to become a better school? So, and I believe all of us want to become a better school. And so let everyone be a part of it, because AACSB encourages or invites business schools to engage everyone, to engage internal and external stakeholders in the process. So Yokoyama Sensei has mentioned earlier that I was very much involved in assurance of learning in APU. So student learning has been at the core of the School of Management. However, before AACSB, it was not done in a systematic process. But it was when we introduced assurance of learning that we started to develop systematic processes, continuous processes, so that we could ensure that our students are learning. Now we're sure that we are going to continuously revise our learning, visit our learning goals and objectives, and develop the programs accordingly, so that our students would continuously obtain high quality program. And not only that, continuous improvement is one of those principles that AACSB has. They visit schools every 5 years, and thus we are encouraged to continuously improve. To make sure that we close the loop, that we identify the gaps that we have in the program, and then we fill in those gaps, and also then find opportunities for innovation, things that we could do differently. We could do differently so that we could achieve the vision, the mission that we have for the school. And as I mentioned earlier, AACSB encourages business schools to engage everyone in the process, just like what we did in our School of Management. So when we revisited our vision and mission and learning goals and objectives, we made sure that everyone was involved in the process. We surveyed our staff, our faculty, our students, our employers, our external partners, so that we could reflect their opinions, their views on the school in our vision, mission, and learning goals and objectives. The third question, which the last question I have, would be, do you want your school to do good? And I know everyone would answer to this question, yes, of course, we do want to do good. So let it be intentional, because AACSB is one of the guiding principles of AACSB is about societal impact, and it's actually even written in their vision. Societal impact is a key attribute or principle that AACSB has. So it does really then encourage schools to do good, just like School of Management and APU. We believe that we make a difference through education, research, and then practice. So for example, one of our learning goals is about business ethics and social responsibility. So then we make sure that our students have a good understanding of the value of business ethics and how business can be a force for good. So we embed several courses in our curriculum that would help students understand different ways of how business can make positive impact. And also we have our faculty conducting research on those areas that could make social contribution, societal impact. And also we aim for practicing to practice education, or to manage our school also in a responsible way, so that we could serve also as a role model to our school. So it's like what I mentioned earlier. So we
we could make a difference, we could do good in these three key areas of education, research, and practice. And one example that I could give to you is our establishment of the Center for Inclusive Leadership in APU. So and because it has become a part of our system, that making a social impact is something what good business schools would do. So then it encouraged us to think of, again, different ways to make positive impact. And so when we found an opportunity, so we opportunity of creating a new center, we then created the Center for Inclusive Leadership, because we value diversity, and we think that we have to move also beyond diversity and move it towards inclusion. And so with this new center that we established now, as of 2020, just the second year of the center, we have supported 15 research projects, not only by the school faculty, but also other faculty in schools. We have hosted 2,000 event participants, and 45% of those participants told us that they learned about inclusive leadership for the first time, and 85% of them deepened their understanding of inclusive leadership. And we were able to reach about 50,000 people just promoting inclusive leadership in research, education, and practice. So AACSB has encouraged and inspired us to make this positive change in our school. So that's all from me. That's how I have experienced AACSB, and that's why I think AACSB accreditation is valuable for business schools. Thank you. Oops. これで横山先生。 Yes. 横山先生ですか？ Oh. Technical Okay. But issue. then probably next is my turn, so Yeah. shall I start? そう浅場先生、please go お ahead. 願いします。それでは今、横山先生がちょっといらっしゃらないので、2番目は早稲田大学ビジネススクールの浅場がやらせていただきます。まず、共有いたします。見えてますでしょうか。はい。私、早稲田大学のビジネススクールは2020年の2月にAACSB から認証を受けて、で私は2020年の9月にディーンをステップダウンしたので、今の再認証に向けての取り組みだとか、あるいは現状のですね状況とかっていうのは現在のディーンの方が詳しいんですけども、今日のパネリストのメンバーでAACSB のジェフとかと一緒に会合を何回かしてましたので、今日はそのつながりもありまして、私から説明させていただこうと思います。これが認証を取得したところまでのプロセスです。で細かく字が書いてあるんですけども、何を知っていただきたいかというと、2013年から書いてありますけども、これ2013年でメンターが来たんですね。だけどその前にからいわゆるそのセミナーだとかに、顔を出して、そしていわゆる AACSB のメンバーになるわけですね。だから、12年とかそれぐらいからやってたと思うんですけど、それから始めて、20年の2月に、認証を取得したということなので、足掛け何年ですかね、8年とか、ぐらいかかっているということでございます。ちなみに私は13年に早稲田に来たので、途中から参加ということでございます。それからあとは見ていただければ分かるようにいろいろいっぱいですね書類っていうかを出さなくちゃいけないんですね。用意しなくちゃいけない。だからこれがまあ一つ大変なところでございます。それからここにところどころにメンターって出てくるんですけど、このメンターがすごく大事で、我々本当にもう一人メンターで、
我々にこのジャーニーを導いてくれる、非常に大事な人ですので、いい人に巡り合うっていうのがすごく大事ですし、その人といい関係を築いて、いろいろ教えてもらうっていうのもすごく大事なことかなというふうに思っています。で、2019年に、ピアレビュービジットがありました。で、20年の2月に認証取得ですね。で、実は青字で書いてあるんですけど、我々はエクイスの方もパラレルでやっておりまして、エクイスの方が後から始めたんですけど、先に取得をして、います。で、実は、昨年っていうか、昨年リアクリテーションのPRB もあって、で、今月再認証を受けたんですけど、これうまくやるとですね、いろいろ書類を準備しなくちゃいけないんですけど、それをこう一緒にできるっていうメリットはあるんですけど、一方で、PRB ビジットがひょっとしたら同じタイミングで重なるっていうこともあって、その年は大慌てになってしまうという、そういうデメリットもございます。そんなところはちょっと見ていただければいいかなと思います。で、国際認証から取得から得られたことということですけども、5つぐらいあるかなというふうに思っています。で、最初にジェフの方からプレゼンテーションもありましたけど、もちろんですね、教育の質を、国際的なスタンダードまで引き上げるっていいますか、あるいはそれをこう保つ、チェックする、そういうことはもちろんございます。それからあとはやはりプレゼンテーションにもあったようにブランドの強化ですよね。でさっきの APU のところにもAACSB のロゴが貼ってありましたけど、ああいうことで、非常にこう訴えることがありますと。で特に留学生の、獲得に役に立ちますと。今日たまたまいらっしゃる先生方はAPU とあとは ICS と名古屋商科と私たちということなので、かなりの数の留学生がいる学校ですけども、そういうところにはといった死活問題なわけですね。で、例えば、AACSB であれば、アメリカはもちろん、ヨーロッパもアジアの国もですね、よく知っているので、ここを認証を受けたということであれば、クオリティが保証されているということで受けてくれますし、とりわけですね、台湾なんかはこれ学部がそうだと思うんですけども、親がですね、子どもの受験の先を選ぶときに認証を取ってないと話にならないというふうに言うというぐらい浸透しているので、この学生獲得にはですね、ものすごく役に立つということでございます。でそれから3つ目、これはですね、あまり、強調されなかったかもしれませんけど、いわばコンサルテーションですよね。よくいろんな先生が言いますけど、AACSB は、あるいは国際認証は無料のコンサルテーションだというふうに言ってて、例えば教育だけじゃなくて、研究、あるいはその学校の運営についての非常に先進的な取り組みっていうのを教えてくれるわけですね。で、いろんな場で、我々にいろんな提案というかをしてくれます。例えばですね、AACSB の人から提案を受けてやったものにですね、インターナショナルアドバイザリーボードがあって、これは文科省ですよね。文科省が何年か前にやれっていうふうに言われましたけど、我々はその前から、認証機関に持った方がいいぞというふうに言われて、でやっていたので、非常に簡単にですね、対応ができたというところがございます。その他ですね、いろんなマーケティングのツールだとか、あるいはそのデータベースをですね、作るいろんなものだとか、そういうものを教えてもらったりだとかということがございます。それから4つ目、これが実は僕は一番良かったんじゃないかなというふうに思うんですけど、自分のですね、学校の強みっていうか、弱みもそうなんですけど、強みをですね、外の人が見てくれて、で再認識させてくれると。で、それを生かしたこの成長戦略みたいなものを我々が考えることができるという意味でものすごいいいんじゃないかなというふうに思っています。で例えば日本の学校であればですね、今日聞かれている方もそうですけども、ゼミなんていうのは、どこでもあるわけですけど、これはすごく気に入ってくれてですね、これを中心にいろんな活動を
説明し、あるいは進めていくといいぞっていうアドバイスを受けたりとかですね。あるいは早稲田の場合は非常に実業界との産業との結びつきっていうのはすごく強いんですけど、これは本当に強いというふうに思うので、ぜひ強調した方がいいとか、そういうようなことを外側から言ってくれて、でそれで我々が再認識をして、で戦略を作り上げるということができます。で一方ですね、手間って言いますか、コストもいっぱいかかるだろうと思います。一番最初は人と時間とお金でございます。でアクリデーションやるときには、やっぱりチームをうまく作るっていうのがすごく大事で、教員からなる執行部はもちろんのこと、事務職員の方の協力もなくてはならないですし、あるいはいろんな学校によっていろんな違ったやり方がありますけども、早稲田の場合はいわゆる大学が持っている事業会社っていうんですかね、そこに委託先があって、そこでアクリデーションのためのチームを作ってもらって、でいろんな資料作りだとか、あるいはデータの収集、分析、等々全部いろいろやってもらっているというようなことがございます。それから認証のプロセスで、これは主にそのディーンがやるんですけども、いろんなセミナーに行ったりだとか、アニュアルカンファレンス行ったりだとか、ディーンズカンファレンスに行ったりだとか、つまりこれもやっぱりネットワーキングがすごく大事なわけですね。で、こういうところに行って顔を出して、いろいろと知り合いを作ったりとか、やるっていうのがやっぱりすごく大事で、そうするとそこに時間がかかります。それからそれとともにお金もかかります。したがってここをなんとかしなくちゃいけないというのがございます。それからちょっとコツっていうかノウハウみたいなもんですけども、協力体制を築くってやっぱりすごく大事ですね。で献身的な人を見つけるっていうのが大事で、これが見つからないとダメになっちゃうんですね。でファカルティの中で献身的な人を見つけていろいろ関わってもらうというのが大事ですし、あるいはその現役の学生の中でもですね、ACSB はスチューデントレポートを書かなくちゃいけないと思うんですけど、これをちゃんと書いてもらうってですね、あるいは PRB ビジットの時に学生のセッションに参加してくれるというような人が必要ですし、あるいはアルムナイ、企業の関係者、こういう人もそのビジットの時にセッションに出てきてもらわなくちゃいけないので、いろんな形で協力してくれる人が必要だと。だからこれを見つけるっていうか、確保しておかなきゃいけないわけですね。で、一方、ちょっと裏側からですけど、非協力的な人っていうのはどこの学校にもいるので、非協力的な人に決定的なことをさせないっていうのはすごく大事だなというふうに思っています。例えば、ピアリブビジットの時には、これ半分冗談で半分本当だと思うんですけど、どっか出張に行ってもらうとかですね。あるいはファカルティミーティングでいろんな方針なんかを決めるんだろうと思うんですけど、そういう時に彼らに反対させないっていうか、いろんな、でこういう非協力的な人にはすごく動いてもらわないということが大事かなというふうに思います。あとはすごく手間としては、業績調査、あるいはいろんな会議体の議事録、これは英語に変えなきゃいけないですし、あるいはステートレポートなんかも書いてもらわなきゃいけないというようなことがございます。最後にですね、やってみて非常に困ったこと、あるいは今困っていることも含めてですね、ちょっと申し上げると、一つはですね、ご存知の方もいっぱいいらっしゃると思いますけど、ファカルティクオリフィケーションをするわけですね。で、SA ってスカラリーアカデミックスっていうそういう分類があって、これが基本的にはPRJ の数で、ピアレビュージャーナルのピアレビュージャーナルの論文の数で、評価されるわけですけども、日本には専門職大学院だと実務家教員っていうのを何人か置かなくちゃいけないわけですね。でそうすると彼らは実務的な経験があるわけですけども、アカデミックペーパーはあんまり書かないという傾向がありますと。でそうすると、アカデミックペーパーを書かないので、彼らは SA にはなかなかならないわけですね。で、SA は40% とかっていうような比率で抱えなくちゃいけないので、そこのところで非常にどうやって SA を確保するかというのが非常に難しい問題になってきました。それから、2つ目はですね、日本の特殊性ってやっぱりあるんですね。どこの国でも特殊性があると思うんですけど、日本の特殊性というのがあって、例えばダイバーシティですと。外国人教員とか女性教員とか、やっぱりどうしても少なくなっちゃうんですね。
で、これをこうどういうふうに克服するかというのは非常に問題に我々の場合は少なくとも問題になっていて、それで、例えばピアリブビーストとかですね、いろんなレポートのところでは、そのジャパンコンテクスト、ジャパンの特殊性みたいなものがあって、これがどれぐらいこういいのか、合理的なのか、それに対しての我々の対応っていうのはどれぐらい合理的なのかっていうことをこう各お話しするっていうのが大事かなというふうに思っています。3つ目、これはですね、今困っていることっていうか、これは皆さんに言ってよりは、ひょっとしたらば、ジェフとか他の AACSB の人に質問っていうか、あれだと思うんですけど、今インパクトってすごく大事だっていうふうに AACSB で言われてるわけですね。で、まず、インパクトってどうやって測定するんだというのは、非常にこう難問だ、頭を悩ましています。それからもう一つは、もしインパクトがすごく大事ならば、そして特にその実業界とかですね、産業界に対して、あるいは社会に対するインパクトっていうのを重視するのであれば、先ほど言ったように、ファカルティクオリフィケーション、特に SA のですね、クオリフィケーションの評価を PRJ の数でやるっていうのはですね、少しこう緩めてもいいんじゃないかと。あるいはPRJ での数、あるいは質で評価する SA だとすると、SA の比率をですね、もう少しこう低くしてもいいんじゃないかと。そういうことをそのインパクトっていうのを強調するのであれば、考えないんですかっていうのがですね、僕からAACSB の方に対する質問っていうか、困っているところでございます。ちょっとすみません、時間を見てなかったんですけど、大体こんなところだと思うんですけど、よろしいですかね。どうですか。ありがとうございます。はい。じゃあ、これで終わりさせていただきます。ありがとうございました。先ほど私の映像が切れてしまいまして申し訳ありませんでした。浅場先生からは大変実務的な、私が聞いてもですね、いちいち納得できるような、首を縦に振りながら聞いておりました。ありがとうございました。もう一方、一橋大学の国際企業戦略専攻のディーンをされておりました一条和夫先生です。で、一条先生もアクレディテーションを取った時にはまさに中心的な働きをされてディーンとして大活躍をされたと思います。一条先生、それではよろしくお願いいたします。はい、一応です。実は今日のこの AACSB のウェビナーがですね、私の一橋ビジネススクール国際企業戦略専攻の専攻長ディーンとしての、最後の仕事になります。先ほどジェフが言いましたように、3月31日にもって一橋を辞めて、4月1日からは IMD の方にまた完全に戻りますので、これが最後の仕事になりますけれども、それはまさにちょうど非常にシンボリックかなというふうに思っています。私は2014年にディーンになったんですね。で、結局8年間やりましたけども、その8年間のうち7年間はもう圧倒的に全ては AACSB の認証取得のために自分の時間を使ったっていうふうなもう気持ちでありますので、今日の仕事、ウェビナーが私にとって最後の ICS 専攻のディーンとしての仕事っていうのは非常にやっぱ象徴的なのかなという感じがします。で、私は2014年にディーンになったときに、もうすぐ Day1 からですね、この AACSB を取るぞということをもう決めちゃったんですね。もうこれはもう、ニューディーンのですね、もう宣言という形で決めました。それは我々がこれからその発展していくためには、この AACSB の学位認証は不可欠だと思ったんですね。ここにありますように、我々はすべてグローバルというのについてありますように、日本でありながらもすべて教育を英語で行っています。そしてまた学生も日本人は 20% しか占めていません。ということは、圧倒的多数は日本以外から来るわけですね。でそうしたグローバルなスクールをやっていくにあたって、この AACSB がないということはまずありえない。もうこれがもう自明のことだったんですね。で、まず学生が集まりませんと。日本人であればその一橋っていうには分かるかもしれませんけれども、例えばその日本にいないものが学生が、じゃあちょっとやっぱりアジアの方で何かビジネススクールやってみようと思ったときに、この AACSB アクレディテーションを持ってないと、まずはっきり言って検索にもかからないと、いうことがあると思うんですね。
で、そして今度は同時にこの優秀なファカルティ、当然このやはり優秀な教育のために優秀なファカルティがいないといけませんから、そうしたファカルティをまさに働いてもらうためにもですね、やはりこの大学はしっかりした教育、しっかりとしたシステムを持ってるんだという、ということがのエビデンスであります AACSB のアクリデーションがなければ、優秀なファカルティも来ない。そしてまた優秀なスタッフも来ない。特に私たちのスタッフは、もうみんなバイリンガルじゃないといけないですから、そうすると、そうした極めて優秀なスタッフが、やはりこのしっかりとした国際的に認証を受けたところじゃないと、やっぱり来てくれないわけですよね。で、そうしたところで、このアクレディテーションというのはもう不可欠だったということで、2014年からもうスタートしました。ですぐにエリジビリティを取って、資格を取ってですね、最終的に取ったのは2021年の、7月なんですね。ですから、まあ7年という感じがしますけれども、ただしこれはコロナがあったためにですね、実は最終のピアレビューチームの訪問が、実は当初はですね、2020年の4月に予定されておりまして、結局コロナのために1年間延期になってしまったんですね。ですから、開始からは6年で取ったと、ほぼ6年間かかったということが言えるんではないのかなというふうに思います。で、じゃあ、この6年間どうだったのかというと、とてつもなく大変でした。ある意味ではもう大変革。我々、この一橋ビジネススクール国際企業戦略専攻、すみません、ちょっとその前に大前提を言わないといけないんですけど、一橋ビジネススクールは、今、2つのスクールがですね、この AACSB を取っておりまして、1つがスクール・オブ・ビジネス・アドミニストレーション。これは主に国立を中心としたプログラム。あと、千代田の方でも社会人の夜間のプログラムをやってますけれども、どちらかというと、日本語に基づいたプログラム。これも7月29日に取りましたし、そして我々、一橋ビジネススクール、スクールオブでインターナショナルコーポレートストラテジー、国際競争戦略専攻も同じ時に取ったと。スタートしたのは我々の方がちょっと早かったんですけども、またいろんなコロナのところで最後は両校同時に獲得ということで、一橋が持つ2つのビジネススクールが同時に国際認証を得たということは非常に良かったなというふうに思っております。で、だけどそれはとてつもなく大変で、大変革、まず、ファカルティの採用、評価基準、昇進、そうしたこともまず根本的に変えないといけなかったですし、そしてまたそうしたことに伴ったさまざまな制度整備、今度はファカルティのマネジメントのみならず、スタッフのマネジメント、学生に対してのさまざまなサポート、そうしたものをもう根本的に作り直す。そして、変革で一番大変なのは、カルチャーの変革だと思うんですけども、カルチャーも根本的に変えないといけなかったと。いうぐらいの大変革をしないといけないかったんですね。それはどういうことかと言いますと、我々、この一橋ビジネススクールの国際企業戦略専攻、今ご紹介しましたグローバルなプログラムですけれども、それは私が D になるまではですね、どちらかというと、研究よりも教育ということにむしろプライオリティを置いておりました。力点を置いておりました。で、非常にまさに世界のトップビジネススクールと比べてもですね、全く引きを取らないような、かなりレベルの高い授業、教育を我々はやってると思っております。で、非常にインタラクティブです。もちろん英語ですし、それケースメソッドを使って、もう学生をどんどん巻き込みながらやる授業。で、これで、国際企業戦略専攻の教員であればですね、4点台の半ば以上は取らないと恥ずかしいというのが、もうある意味でカルチャーだったんですね。3点台取るなんてまずもってのほかということで、非常に教育に力を入れておりました。で、しかもそれが MBA がありましたし、そして DBA 博士課程もありましたが、そこにまた、これはAACSB 始まってからですけど、EMBA みたいなのも加わりまして、結構教育に相当な時間とエネルギーを割いていたんですね。で、その反面として、研究ということに対して、非常にレベルの高い研究をとにかくやれということを
強く求めることはしなかったんですね。もちろん、それぞれ研究、ファカルティの中にはそうしたことを一生懸命やってる研究員もファカルティもいましたけども、いわゆる PRJ、Peer Review Journal、要するに、非常にできれば国際的に評価の高い査読付きの論文を出すことを、もうとにかく強く求めるということはやってなかったです。ですから、私が D になるまでは、教授になる場合でも、別に査読付きの論文がなくてもですね、例えば非常に評価の高かった本であるとか、ある意味ジャーナル的なものであったとしてもですね、一般の方が呼ぶようなものがあったとしても、そうしたことでプロモーションということはできていたんですね。しかしながら、これが我々がAACSB のアクリディテーションを取るにあったというのは最大の壁になりました。それは先ほど浅場先生がお話になっておりました SA なんですね。実は先ほど浅場先生が非常にいいメンターとの持つこと、メンターとの関係の性の重要性をお話になっておりましたが、全くその通りでして、実は我々のメンターにはジェフがなってくれたんですね。でこれは本当に非常に我々にとって本当に幸運だったと。でそこで彼がですね、すぐにですね、我々国際企業戦略専攻がAACSB のアクリデーションを取るにとって何が課題なのかということをすぐさま指摘くださいまして、それは SA のレーション割合が低すぎると。特に、国立の方の、スクールオブビジネス経営管理専攻の方は学部もあるんですね。だから我々は学部はなくて院しかないんです。そうすると SA の割合、スカラリーアカデミクス、このいわゆるもう本当にその査読付きの論文をしっかり出した高い研究業物を開ける、そうしたファカルティの割合はむしろ高くなってくるんですね。ですから、ここがまた我々にとってものすごく難しい課題で、そのためにジェフからアドバイスされたのは、もうこれはとにかくもう早く取りたいんであれば、まず新たに採用する時の基準を変えなさいということで、もうとにかく SA のファカルティしか取らないということをまず具体的に進められましたし、そしてまた急ぎ採用と昇進の基準も抜本的に変えました。で、ある意味では2014年と前と後ではですね、ある意味では戦前戦後、明治維新みたいなもんなんですね。で、それまでこういう基準であれば、例えば教授になれたよという方が全部教授になれなくなってしまったと、いうことが起こったんですね。これはある意味では大変なことであって、それはそういう教授のポストを待っていた方にすればですね、いきなりこの基準が変わってしまって、これからまたリサーチ、PRJ をどんどん出せって言われても、そんなにすぐにはできないということで、本当にその立場を考えると、非常に大変だったなと、申し訳なかったなと思うんですけども、だけどもうそれをノーチョイスだったんですね。ですから、そういうふうに抜本的に踏み切りました。で、残念ながらその結果としてですね、やはり組織を去られた方もいらっしゃって、それは相当お互いにとってですね、かなり辛い経験をすることになりましたけども、ただし、幸いなことに、ファカルティ全員がですね、そしてまたスタッフも、学生もみんなやはり、我々がこれから発展していくためには、この AACSB を取らないといけないということで、皆さんその点については、全く同じボートに乗ってましたので、なかなか大変なことであったけれども、みんなでやろうという形で、動いてこれたなっていうのは、それが結果として、AACSB の学位に認証獲得につながったというふうに思っています。で、じゃあそういうことをやってどうだったのか、それだけものすごいいろんな代償を払ってどうだったのかというと、もういろんな大変なことありましたけども、僕はとにかくやってよかったと。これをやったことによって、我々は格段にいい学校になったと思っています。まず先ほど浅場先生もおっしゃいましたように、まず自分たちとは何ぞやということを振り返るいい機会なんですね。この AACSB のアクリディテーションにとって大事なのは、まず学校にとってのミッション、ビジョン、バリューの確認で、そして要するに自分たちのユニークさですよね。自分たちの存在意義。そうしたことを確認し、全部それにすって全てカリキュラム、教育も、そしてまた組織のマネジメントも全部アライメントが取らないといけないということでいくと、
この AACSB の作業をやっていく中において、我々とは何ぞやと、自分たちの存在意義は何なんだということを改めて再認識し、そしてそれを実現すべく様々な制度改革が行われたと。その結果として、我々のユニークな存在意義は前よりも明らかになったと思いますし、その実行ははるかに確実なものになっていったということがあると思います。ですから、この教育の質を高めるということにおいてもすごく大事だったと思います。で、先ほど一つ言い忘れましたけども、国際的な活躍をしようと思ったらば、この AACSB は不可欠であるということだったんですけど、それは単に学生とかファカリティとかスタッフのことのみならず、我々のパートナー校ですね、世界の提携校等の、提携を発展させるためにも、AACSB が持ってないと、これはやっぱりうまくいかないと。やっぱり AACSB のこのアクレディテーションを取っているということは、この学校はやっぱりそのしっかりした教育をやってるんだなということは分かりますので、提携もはるかにやりやすくなってくるわけですね。ですから、これからたとえ学生が日本人が多かったとしても、やっぱりこうしたエクスチェンジやるとか、ダブルディグリーであるとか、その世界の学校と提携していくっていうのはどんどん起こってくると思いますし、そしてまた日本の学生が、日本人の学生そのものが少なくなってくるということを考えると、やはり留学生ということをもっともっとしっかり取っていかないといけない。そういったところにおいて、この AACSB アクレディテッドということはもう何よりもこの高い教育の保障になるということで、それが達成された結果として、教育水準はダントツに上がったなというふうに思ってますし、そしていいファカリティもいい学生も集まるようになってきていると僕は思いますし、そしてまた何よりもアラムナイ OB の方たちもすごく喜んでくれてます。で、やはり自分の学校が AACSB のアクリデーションを取ったということは彼らにとって非常に誇りですし、そしてまた自分がやっぱりそれだけ高いレベルの学校を出たということで、彼らのバリューも上がるんですね。ですから、ある意味では、このステークホルダーズにとってみんなをハッピーにする、大変であるけれども、ハッピーにする僕は素晴らしい取り組みだったなというふうに思っています。ですから、今回、ディーンを辞めるにあたって、これを達成できたというのは自分にとっての、ある意味では、すごく大きな功績として自分なりには誇りに思っています。で、最後にこの AACSB を取るにあたっての、我々は6年ぐらい、もしくは実質には7年間ありますけど、実質的には6年ぐらいですけども、それで取れたキーサクセスファクターをまずお話ししますと、まず第一、全部で5つあります。まず第一に、やっぱりこのファカリティ、スタッフ、学生、アラムナイ、直接の我々のこの、ステークホルダーズがみんなこのAACSB のアクリディテーションを取ることの意義を十分に理解する。そして、多少のそれはばらつきはありますけれども、みんながそのことに関して同じ方向に向かっていくということ、これは何よりも不可欠だと思います。特に我々はファカリティが少ないですから、やはりそれにはちょっと自分はあまり、賛同できないっていう人がいると、もうそれだけでうまくいかなくなっちゃうので、まず第一にやっぱりファカリティ、スタッフ、学生、アラムナイ、そうした人々の理解、これが何よりも大事かなと。2番目にですね、今度はやはり AACSB のサポート、これすごくあるんですね。まず何よりもGF がこのメンターとしていいスタートを作ってくださった。そして何をやればいいのかということを明確にしてくださった。そして、今度は AACSB のさまざまなセミナー、私もこれは D の時必ずそうしたものが全部主要なもの出るようにしました。その出ることによって、それはお金がかかりますけれども、それぞれの、出るとそうしたところで JEF にあったりとかですね、後には PRT のメンバーにあったりしますので、そうしたところで情報交換、ネットワーク構築ができてきますので、そうしたセミナー、イベント、とにかくこの AACSB との良好な関係を作り上げていく、そして彼らから全面的な支援を得ていくということはすごく大事かなというふうに思っています。そして今度3番目として、今度はどちらかというとエクスターナルなステークホルダーズ、例えば一橋、我々に関して言うならば、まず一橋大学、大学全体がこの経営管理専攻、そしてまた国際協戦略専攻が AACSB を取るということを中期目標、中期計画に入れてくれてですね、大学として支援してくれています。コミットしています。そしてまたそれは同時にそこから通じて文科省もやっぱ支援してくれた。特に我々の場合は国立大学として初めて取る学校でしたので、
これは文科省もですね、このことは応援してくれたということは、そうしたエクスターナルステークホルダーズのやっぱりバインを取れたというのは大きかったのかなというふうに思っています。そして4番目のところは、やはりこのデディケーテッドチームですね、この専門チーム、今、我々のところにおいては、このアクレディテーション専従のファカルティ教員がおりますし、そしてまたチーム、非常に優秀なチームメンバーがおります。今は1人ですけれども、直前の PRJ の大変な時にはですね、PRB チームの訪問の大変な時には、スタッフも2人優秀なスタッフが揃っておりまして、そしたこの AACSB 担当チームといってすごく重要な働きをしてくれたかなというふうに思います。で、そして最後に、これを言うのはちょっと自分のあれですけども、やっぱり、組織のトップのリーダーシップ。もうとにかく、このリーダーがこれをやるんだと言い続けて、やっぱ全てここのところにプライオリティ高く置いていく。これはもうやはり重要な成功要因ではあったのではないかなというふうに思っています。とにかく大変ではありましたけども、やってよかったということが私の率直な印象で、それは何よりもより良い教育が研究ができるようになったということがあります。ということで、もちろん研究教育だけじゃなくて、やっぱり社会に対してのインパクト、それをどのような形で測るかということは、それぞれまたその学校のミッションによって違いますけれども、そうした点でまさにやった甲斐があったかなというのが私の振り返りです。以上です。どうもありがとうございました。ありがとうございました、一条先生。私も聞いておりまして、一条先生のご経験になったことの裏には、ファカルティとの関係、あるいはスタッフとの関係で、ここでは言えないようないろんな問題があったと思います。それを推し量ることができました。どうもありがとうございました。もうちょっとQ&A の時間なんですけど、私の方で簡単にまとめて、そしてそれをもって、Q&A の代わりにできればと思います。そしてまた、その後のセッションの最後に、一番最後にですね、また質問がありましたらば、Q&A という形で、ぜひご質問いただければと思います。それでは、私の方で、APU と、それから NUCB の場合には、名古屋商科の場合には、もうすでに私が来たときには、もう早い段階で取っておりまして、日本で2番目に取りました。APU の場合でも、私が D になってちょうど6年間で、その間全部私もAACSB が中心的な仕事でしたので、こんな話で経験でどんなことが良かったのかというのを簡単にお話しできればと思います。まずは教育への意義ですけれども、大学はどこも今、授業評価っていうのを学生にさせております。これはとても重要なもので、それがあるからこそ授業の内容が良くなるという側面もあるんですが、やはりそうは言っても、授業評価っていうのは非対称性があります。学生が評価するのと教員が評価する授業っていうのは必ずしも一致しない面、一致する面も多いんですけど、一致しない面もある。そうしますと、下手にその学生の評価だけに頼った授業改革を行いますと、授業自体がやっぱりポピュリズムに陥ってしまうということがあります。それで AOL という、これは AACSB の中心的な基準なんですけれども、この AOL を導入することによって、非常にバランスの取れた授業改革といいますか、PDCA サイクルが回せるというのが一つ目です。これ一つ大きかったと思います。それから、今、AACSB を取った大学は、AACSB を取った大学間で連携を始めております。これはもうかなり前から始まっているんですけども、最近は特にその連携が強く大きくなっております。で、これはどういうことかと言いますと、自分たちで行う教育っていうのはもちろんずっと展開していくんですが、それでもやっぱり限りがある。そうしますと、自分たちの教育と別の大学の教育、これはやっぱり一緒にやって、シナジー効果を高めていって、さらに高い 1+1 は3であり、4であり、5という教育成果をもたらしたい。そういうふうなところにもう世界のビジネス教育、特にビジネス教育のいい点は、カリキュラムの共通性が高いということですね、世界的に見て。
法律なんかではそうはいきません。しかし、ビジネススクールのカリキュラムっていうのは共通性が高いですので、A という大学と B という大学、B というスクールを混じらせてやることによって、より高い教育成果が得られると。もう世界のトップビジネススクールはやっぱりその時代に入ってる。自分たちだけではなくて、より高い教育経過、その一つにはグローバライゼーションとかインターナショナライゼーションという言葉がその背景には当然あるんですが、ということが行われているということです。それから次は研究の展開、これはどなたもおっしゃいました。本当にこの研究っていうこと自体がやっぱり ACSB を使わなければ各先生方の教育成果、研究成果が上がらなかった、というような事実です。僕は NUCB、名古屋商会に来てびっくりしたんです。数年前に比べると、最近の科研費の取得率っていうのがもう5割を 50% を超えている状況なんですね。でこの数字っていうのはおそらく NUCB は日本でトップクラスだと思います。一橋が大体 50% 前後で移行して、これもトップだと思いますが、東大でさえ 40% ぐらいですから、実はそれをずっと NUCB は続けている。これは明らかに ACSB を含めた、こういう国際認証を取る段階で研究の成果が求められて、特にピアレビュージャーナルにしっかりとした論文を書いていくということが要求されて、それに応えていった結果であったということが言えると思います。それから次はビジネススクールの自治という観点です。これは今後の課題なんですけれども、結局、大学は1990年の終わりぐらいから学長に権限を集中させてきました。これは反教授会ということからの動きから出てきたことなんですけども。しかし、今、デッドロックに陥っております。それはなぜかと言いますと、大学全体で国際的に競争しているわけではないんですね。競争というのは各プログラムとか学部単位、研究科単位で行われているんです。特に国際的な場では。しかしこれが大学全体となると、そういう小回りは一切効かない。そこで再度、学部あるいはプログラムに権限、予算権だったり人事権を与えて、そこで競争させていくということ。これビジネススクールの特に ACSB っていうのは、それをオートノミーという形で、学部スクールの自主という形で表現しております。実はこれがないと、日本のビジネススクールはなかなか世界的に戦えない。しかし、これを大変重要な基準として ACSB は提供している。しかし、なかなかそれがまだまだ日本の大学システムの中でこの改革がなかなか進まないところはあるんですけれども、やっぱり ACSB の先見性というのはやっぱりここにあるんだと思います。学生募集への影響です。これは何人かの先生おっしゃいましたけれども、僕はむしろですね、数的な影響よりもむしろ質的な影響の方が高いように思います。ある調査を見たところ、ACSB 認証校に入ってくる学生は、入る前の段階で ACSB の認証校を選んだということがはっきりしています。つまり、そこにいる学生はすでにACSB 認証校に入る前に ACSB というのを知っていて、そこを目指してきたんだということです。かたや ACSB の認証を持ってない大学に入ってくる学生は、実は認証自体の存在を知らないという学生が大半である。何を表しているかと言いますと、つまり意識の高い学生の大半は認証校にしか行かないということをもうすでに物語っている。これが数的にですね、反映されているかどうかは全く分かりませんけれども、ということが言えるのではないかと思います。それから、最後になりましたけれども、大学というのは教員の自由度が高い。だからこそ教育とか研究がうまく展開していくんだと言われておりました。
もちろんそうだと思います。だからこそ、大学、学部全体で何かを行っていくプロジェクトには、なかなか不向きなカルチャーを持っている。大学というのはもともとそういう性格を持っているものだと思うんですけども、ここで ACSB なら ACSB を取っていこうという決定するだけで、この基準をある種の外圧っていうのは言葉悪いんですけども、外圧として利用しながらリーダーシップを発揮できる。これは良かったと思います。実はこれがないとビジネススクールの教育レベル、そして世界的な競争力は高まらないって言っても言えるかもしれません。これが私、ACSB 経験してきて、一番大きな点ではなかったかと思います。私の経験としてまとめました。以上をもちましてですね、先生方のご発表のセッションといたします。もう一度申し上げます。この後に ACSB からのまた説明があるんですけども、その後にまたご質問がありましたらば、チャットボックスに日本語で結構ですね、どうぞお書きください。私たち教員の中で適切なものがですね、答えることができるのではないかと思います。どうもありがとうございました。And Gordon, could you take this session over to you? Yes, Thank you. yes. Thank you for all your your excellent sharing. Although I cannot understand Japanese, but I know how the school engaging and are being well received by your sharing. So following the session, I still will invite Jeff Perry to introduce the accreditation standards and the guiding principles. So as the one of the co-author for all standards, I think Jeff is the best person to give us the interpretation for AACSB accreditation standards. Jeff, please. Yeah, thank you, Guodong. So that we established a new set of standards in 2020. In July 2020, AACSB updated its standards, and they were based on working with all the accredited schools and all our stakeholders around the world. And I just want to give you an understanding of the key principles and insights related to those 2020 standards. Firstly, is it's mission driven. That is the mission of the school. It needs to be appropriate, but it drives everything they do. What faculty will they hire? What staff do they need? It depends. Their mission, what are they trying to achieve? What activities, what teaching, what research, what outreach depends on the mission. What do they produce in terms of their graduates, in terms of their research, in terms of their connections, depends on the mission. And the impact, the difference the school's making depends on the mission. So AACSB accreditation is mission-based. Next slide. And I mentioned earlier that there are these three key words that underpin, we call them the pillars that underpin accreditation. Engagement. This is where the schools are talking about their engagement of students in their learning, the engagement of faculty in their research, the engagement of the school with external stakeholders of relevance, the engagement with the broader academic communities, the engagement with government where appropriate, the government engagement with the private sector. So engagement is key, and so schools need to be identifying how they're engaging for a number of reasons to bring people in, to help them, and to innovate and to have an impact. So the second one is innovation, and so there's an expectation that in accreditation, schools never reach perfection. They're always trying to get better. We strive for perfection, but we never get there. So the idea of innovation is continuous improvement, that schools are always looking to improve because we never get to exactly where we want to, so we can always do better. And impact is really important because if you think about it, it's a fundamental question around a business school. Why are you here? You're here to make a difference. And so depending on your mission, where are you looking to make a difference? Which communities, which learners, which part of knowledge, which part of application? So impact is really important. If you're not making a difference at the school,
then you're not a good school. Okay, next slide. So in the 2020 standards, we move to what we call a principles-based decision-making. And that means that we're not just looking at inputs. Traditionally, in accreditation models, you measured inputs because that's easy. How many of this do you have? How many of that do you have? That was taken as a proxy of quality. Now, we still do measure some inputs, but we look holistically at the school because really what's important is the quality of the school and the difference it's making. And you can do that in many different ways. So specifying lots of inputs is not the right way to do it. So the principles-based approach recognizes that quality comes in many shapes and sizes. So we're an international organization. So we think about each country, each type of school has a slightly different approach. So the missions will vary and the way that schools create quality can vary. AACSB recognizes that. So the Japanese schools, it's your mission and the way you create quality. What we're identifying are the quality benchmarks. We look holistically. That's the principle-based approach. Next slide. All right. In the standards, we have these guiding principles, which when schools go for accreditation initially and every 5 years when they go for their extension, they need to still be meeting these. So just quickly around ethics and integrity, the school should encourage and support ethical behavior by its faculty, students, administrators, and staff. Societal impact, we've talked about that, and I did hear the words. I don't understand Japanese either, but I did hear societal impact coming through from some of the of our professors, and that's a key part. It's an expectation all accredited schools are making a difference. But when we say societal impact, it depends on the mission, about where they are wanting to make a difference and what they're wanting to make that in. It can be local, regional, national, international, global, depends on the mission. And the third one, as we said, mission driven. Schools need to have a clear mission and from that a strategy. The fourth is peer review. The AACSB process is all of the committees, all of the peer review teams are by deans or ex-deans from business schools. So I was a peer review team member, and I think I heard Professor Kaz mention that I was a mentor for Hitotsubashi. I did that when I was a dean. I can't do that now as an AACSB member, okay, staff member. It's peers who do all the judging and all the committees, so it's peer review based. Continuous improvement, I've talked about. That's a principle that underpins everything, all schools that they should be doing. Next. Next slide. All right, I'll go on anyway. The next one is collegiality, and that's that the school has a collegiate environment, that there's mutual respect, collaboration between the key stakeholders in the school. Agility recognizes that schools should have a future-focused, future-oriented mindset with an eye to the knowledge, skills, and abilities needed by learners and faculties for the future. So clearly to do that, schools need to be agile. And I mean, one of the things that COVID showed that universities and business schools can move quickly when they had to. Remember when it landed and schools had to respond very quickly. Now, the global mindset, this is saying that students need to understand their local context. Absolutely, that's important. But they also need to understand different ways of thinking, different cultural approaches, what's happening in the broader world as well. And so even if a mission is very locally based, focused on preparing students for a local community, it's valuable that students also understand what's happening elsewhere in the world. Diversity and inclusion. So diversity in people and ideas enhances the educational experience. We recognize that what a school focuses on in this space depends on the culture and the country they're in, but we're expecting schools to be paying attention to diversity and inclusion. And the last one is that schools will adhere to the AACSB principles. Right, so those are the guiding principles. Then we get to the standards themselves. So we get to the next slide. Right, we've got three, we can call them three buckets, or go back one. We've got three buckets.
If you go back one slide, right on, we've got 3 buckets or 3 categories. The first is strategic management and innovation. And there's 3 standards there. The second is learner success. And you can see there's 4 standards. And the 5th is thought leadership, engagement, and societal impact. So there's 9 standards in total. Okay, if we move forward, let's have a look at the first area, strategic management and innovation. Basically, the first standard is around your mission, your strategy. Where are you going? What are you trying to achieve? Because remember, we said it's mission driven. So all the other standards need to align with what you do in this standard. Standard 2 is what are the physical, virtual, and financial resources that you have to achieve the things that you want to. Standard 3 is around your faculty and your staff. And what are the, and so do you have sufficient faculty? Do you have appropriately qualified faculty? And how do you manage them? And the same with administrative staff. Do you have the right administrative staff for your for what you're trying to achieve in your business school? The second area is learner success. There's 4 standards. Curriculum. Is it current? Is it relevant? Is it future focused? How do you develop it? How do you keep it up to date? Those are the things in there. Assurance of learning, and I heard some of the professors talking about assurance of learning. This is really important because it's looking at each of your programs and saying, what are the learning competencies or goals that you want your graduates to have when they come out of that program? And then how do you measure if they have them? And then how do you improve the program? Learner progression is around what learners do you bring in, what students, how do you support them through the program? And teaching effectiveness and impact. In other words, how do you ensure that your faculty are up to date, they're using appropriate pedagogy to engage students effectively in learning, and how do you know they're making a difference? Right, and the third area of the standards is thought leadership and engagement and societal impact. So standard 8 is the impact of scholarship. So this is, again, given your mission, what is the portfolio of research of intellectual contributions you have? What is the quality of your intellectual portfolios? What is the impact of your intellectual portfolios? Impact on theory, practice, teaching, or policy, depending on your mission, right? And societal impact. So, and critically, how does your portfolio of intellectual contributions align with your mission? And the last one is engagement and societal impact. And this is pulling together through all of the activities you've talked about in your curriculum, etc., and outreach here. What difference are you making? Remember, in standard 1, you identified where you wanted to make a difference. In standard 9, you're identifying the difference you have made. So that's a quick overview of the standards. And now we'll have a look at the journey, what's involved and how you get underway. So over to you, Leanne. Leanne Chin is an accreditation and member services manager based in the Singapore office. Leanne. Thanks, Jeff. So we'll start with the flow chart for accreditation process. So as you can see over here, this flow chart represents the different stages that are associated with the accreditation process, as well as the maximum allowable time frame for accreditation, which is up to 7 years. So I think a lot of schools may be confused and they think you need to take the full 7 years, but that is not the case. The average time frame for accreditation for most schools is about 4 to 5 years. So it's broken out into 3 stages. As you can see, we'll first ignore year 0. Let's just first start with the year 1. So the first part of the accreditation journey is basically when a school is applying to enter the process, they will be submitting an eligibility application. So Jeff has mentioned a few times, and I'm sure in the earlier presenters, we've also mentioned the committee a few times. So this eligibility application is reviewed by the initial accreditation committee. We review them against the guiding principles, as well as the general criteria, such as resources that the school may have to sustain themselves going forward in the journey. So if this is approved, the school would officially have been accepted into the accreditation process. So you can see under year 1, it says EA. So when the EA is accepted, the clock starts
ticking for a school, they have up to 2 years to submit this initial self-evaluation report. So that is when they are basically assessing themselves against the 9 standards. They do a gap analysis. So it's basically an objective assessment of where they stand against each of the 9 standards. And if there are areas that they need further work on, so they're not yet in alignment, that is okay. So we call that a gap. And what the school also needs to do in this initial self-evaluation report is to outline the actions that they will need to take in order to align with the standard. So we call that closing gaps. So this ISA has 2 parts. One is the self-assessment. The other is to outline the actions that they'll need to take in order to close gaps. At this phase, the mentor's role is also very important. So also Jeff has been a mentor before, and then we have Professor Kenji, who's also a mentor. So this particular role of mentor, they work very closely with the school in helping the school to reflect upon themselves as they work on this ISA. So the mentor is ideally someone who can visit the school within the first year of the school having been accepted into the process. We also recommend if it can be a bit earlier, that would be better, because while a school has up to 2 years to submit this ISA, not all schools will take 2 years. So we do recommend that if a school can try to submit this earlier, perhaps within the first year itself. So once the committee reviews the ISA, and the committee feels that the school is ready to move forward to the next phase, which is where they are basically trying to implement the actions to close the gaps that were identified in the ISA. So the committee will say, okay, we think the school has a very strong plan, a very clear assessment of itself. The plan is something that they can operationalize within the next 3 years. So the school will move to this phase called the action implementation phase. What you see in the middle, or we call closing gaps. So a school will have up to 3 years in this phase in order to show alignment with all the standards. So at this phase is very critical as well, because if you look at it, it's only 3 years. Every year, the school will be asked to give a progress update to the committee. So this progress update basically outlines what progress they have made against the remaining standards that are still not in alignment. So as the time frame progresses, you see that perhaps less standards are remaining, which consist of gaps. And there may be standards that the school is already in alignment with. They can also show that they are maintaining continuous improvement for those standards. So at any point in this 3-year period, the committee may feel that the school is ready for the last phase. So it can happen within year 3 to year 5 anytime. And the committee will then recommend that the school apply for a visit. So it is at this final phase that we will appoint a peer review team to the school. So the peer review team has 3 members of the team, with the chair who has the most experience serving to coordinate the visit and basically to kind of take over the role from the mentor in engaging with the school. So the chair will try to build a good relationship with the school as well, and vice versa. At times, the school will find that they want to make sure the chair understands them well, perhaps organizing a pre-visit and discussing the logistics for the visit, as well as what will go into, we call the final self-evaluation report. So it's at this phase that the school will be writing a self-assessment again, but this time it will be talking about how it is aligned with all the 9 standards. So at this phase, the SER, we call the SER, it goes to the team about 5 months before the visit. So the team will review the SER. They will write a pre-visit letter, which will outline any areas that the school will need to address either before the visit by providing additional information to the team, or during the visit where they ask the school to discuss certain issues further. So this gives the school the opportunity to clarify some of the questions that the team might have, and it leads to a successful visit. So if the visit goes well, the team recommends accreditation. This recommendation will go to the IAC, which is the same committee that has been reviewing the school. If IAC concurs with this decision, then it goes to the board. The board will ratify the decision to accredit the school. So you can see it really varies. It does not have to take the full 7 years.
So I'll look at now year 0, which is basically an important pre-eligibility step. It helps us to determine what is the entity going forward to pursue accreditation. So we'll look at that more closely in the next slide. Right. So before applying for accreditation, what is the accrediting entity? Normally, we say that it is the university that would be applying for accreditation. By default, in a lot of situations, you have maybe just one business school in the university. So if that's the case, they can apply directly with for accreditation with an eligibility application. So that has been something that we see in the past, but more and more common, especially in Asia Pacific. We have a lot of different kinds of organization structures. So you can have maybe 2 different business schools in one university, with each school having a different focus. You know, one could be an international school, a graduate school, and you have a school that focuses on the domestic market with, like for example, Japanese language MBAs. So different schools with different strategies, and they want to pursue accreditation independently of one another. So in that case, the school will have to first submit the unit of accreditation application to be recognized as the entity to move forward in accreditation. So this particular step of looking at the organization structure of your school and determining what should be the entity to apply for accreditation, we will suggest that you discuss this with AACSB staff, such as myself, so we can direct you to what is the best approach, as it is more of a case-by-case basis. And all these submissions will go to the initial accreditation committee, as mentioned. They meet 4 times a year, February, April, July, November, and we have submission due dates that is 6 weeks prior. So moving on to the next slide. So how do you prepare for a successful eligibility application? If you join as a member, you will have access to our member forum on the AACSB Exchange. So that is a really good platform which allows you to ask questions of peer schools, and you have peer schools sharing their experiences with you as well. So we do encourage that. As well as Data Direct, which also was mentioned right at the beginning, is used for benchmarking. So some of the information there, for example, faculty qualifications definitions, you can find what other accredited peer schools are putting in if you complete that. So it's a participation base which will allow you to get information from other schools as well. We suggest doing an internal assessment and gap analysis. So you want to review the standards, guidance for documentation, and the basis for judgment. Try to see where you stand against the standards. What kind of resources are needed in order to align with these standards, as well as the timeline for it. Networking. So you can attend events such as these ones, which are free. And we also have paid seminars where we go into detail, our business accreditation seminar and accreditation conference. Or you can also connect with AACSB staff anytime. So moving on, this is where we, for free, you will see our standards. So the guiding principles, as well as the interpretive guidance. So this 2020 guiding principles and standards will outline how you will be judged against each of the standards, as well as what kind of documentation you need to provide. For the interpretive guidance, it is a master white paper which provides you with additional explanation on the standards, as well as really good examples on how you can complete some of the tables, for example. So this is really something that needs to be read hand in hand with the 2020 standards document. There is also a new white paper that we published last year. So this is on how AACSB is transforming business school accreditation. It's mainly talking about the principles-based nature of the new 2020 standards. It's also worth reading just to get an understanding, and it gives you key highlights of what are the areas that are more flexible for schools in the 2020 standards. Thank you, Lian. Yeah. Thanks, Scott.
Handing Yeah. it over to you. Yeah, thank you, Lian. So finally, it's my turn to introduce the learning opportunity and the member resources to you. Given we have a Q&A session at the end, I think I will go through it in a very quick way. So basically, we have two major kind of events. One is conference, one is seminar. So I think the most significant event for AACSB for a year is the international conference and annual conference and annual meeting. The short name is ICANN. This year's meeting will be on April 24 to 26 in America. This is an in-person meeting. So if travel allows, you will be more than welcome to join it in person. So next slide, I will introduce the major seminar, especially for new school to participants. As Lian mentioned just now, the business accreditation seminar is definitely the very, very important or fundamental one for all the school in the journey, or especially at the starting point of the journey to learn. In the coming 2 or 3 months, we have two sessions or two seminars. One is in May, another one is in June, is in-person seminar in Singapore together with the Asia Pacific Annual Accreditation Conference, which I will mention later. So the next one, the next two, actually, my understanding is a most technical part for the accreditation journey for initial accreditation. One is AOL, Assurance of Learning. Another one is Faculty Standard and Table related to the Standard 3. For both of them, we offer separate seminar in-depth elaborate the details about the standard itself, also to share a lot of useful example to school. There are two seminars in the coming 2 months for AOL1. For new school, we highly encourage you to join the AOL1 first. Definitely, we also offer AOL2 as an upgrade seminar once you complete AOL1. So for faculty standard and table, during the future 2 months, we only have one seminar in April. So the following one seminar we call the strategic planning series. You know, AACSB accreditation is highly principle based and mission driven. So for a new school or even a school in the journey, it's always important to learn how to optimize their mission statement, their vision statement, also their strategic plan. This is a lecture seminar series. For the coming 2 months, we have strategic planning series 2. Also, the strategic planning series 3 will be offered. It's a one-day seminar for each. In June, as I mentioned, we have another in-person conference. It's in Singapore, together with the Singapore Management University. The Asia Pacific Annual Accreditation Conference will be held from 8th to 10th of June. So again, if travel allows, you're more than welcome to join us and meet us in person in Singapore. So as a summary, for the AACSB Business Education Alliance, the membership, what's the value that we can provide you? The first thing is we provide a global network for quality business school. Also, the second one is for career services. I think some of the school may not realize that actually we provide such a powerful platform for school to enroll a quality faculty member from the overseas markets. Is always quite competitive. So as the Global Business Education Alliance, we provide this valuable platform to all the member schools free of charge. So the third one is for accreditation that Jeff and Lian have already elaborated in details. Also the learning and development events, just now I just briefing you. So again, the last one is the AACSB provides such a good database, the data direct database for school to do the benchmarking, also to learn from the industry report, also insightful analysis from the business education intelligence service we provide. So not only that, because especially for the East Asia school, it's always challenging to enroll quality students overseas, the international students. Given, I mean, some of the accredited school or member school in Japan, they have the international focus. Actually, we also provide the
a very powerful website or platform for school to enroll the quality students overseas, especially the website called bestbusinessschool.com. You are highly encouraged to explore in the details on various resources that we provide to our member schools. So lastly, we have two global awards. The first one is for innovation, called Innovations That Inspire, is for member school that they can provide the initiative of the school to apply for the awards. The second one, called Influential Leaders, is only for accredited school. For the alumni, for the outstanding alumni in the industry, they can apply for the Influential Leaders. I think the this year, not this year, the 2021's Innovation That Inspired, the award will be just announced at the beginning of April. We will see a school from Japan will get these awards, but I cannot announce here. Please wait for the final results. So that's the two logo. Also the last slides. The first one is AACSB member. So this is a logo for member school, but if the school are accredited, they can using the logo on the right hand. So I highly encourage you, especially the new school, to join the AACSB membership. Also later become during the journey, the quality enhancement journey, to become the AACSB accredited school. Also, I know today we have some of the member school, but still on the journey, also join today's events. We are highly encourage you to stick on the journey and finally get the initial accreditation of us. So if you have any questions regarding AACSB membership or accreditation, you are always welcome to contact the Asia Pacific Headquarters public mailbox. Also, here is my personal mailbox. You're always welcome to write to you for any questions or assistance that I can provide from the local perspective. Okay, we have already have 5 minutes left. I noticed there are some questions in the chatting box. So maybe I can raise. Gordon. Okay. Okay, and I have received 2 types of questions and Okay. from the audience actually. And one is that AOL, and this is a question particular to me. And the other one is how to maintain the reaccreditation. That is to all the 3 members actually. And Ichijo Sensei already answered to that question. So let me answer that question right now, okay? Thank you. And それではこれは皆さん日本語でよろしいでしょうか？それでは、もしあれでしたら日本語でゆっくりお話をして、またあれでしたら英語でまた返信することができますので、AOL に関しての質問をいただきました。これはどういうものかと言いますと、AOL では何が一番難しいのかっていうことですね。何が困難なのかっていうことですけれども、AOL というのはゴール、ミッションに基づいてゴールを設定して、ゴールをさらにオブジェクティブに分解して、そしてそれの一つ一つが事業の中でどう達成できたかを、調査するものです。で、これについては難しいのはもう一つですね。先生方の協力が得られるかどうか。先生たちはルーブリックなどを使って、それが達成できたかどうかを一人ずつ採点していきます。これは先生方の普通の授業の採点とはまた別に行うものですので、そこのところの協力が得られるかどうかっていうのが一番重要です。これは、ディーンの強いリーダーシップでぜひやってくださいということを先生方に全員に一様にお願いするというのが私は一番いい方法だと思います。それでも全員の先生に協力されることは難しいですけれども、私は先生方の協力を繰り返しお願いして、調査、一人ずつのその AOL の調査をしっかりやっていただくと。こういうことをお願いし続けることが一番重要ではないかと思います。それを通じて AOL 活動が、一つ先生方が AACSB 活動に参加する重要な機会ですので、
ぜひそれをお願いしたいというふうに思っております。浅場先生、リアクレディテーションをするときの難しさは何かという質問が来ておりますけれども、先生の方から簡単にお答えいただけないでしょうか。はい、質問の方にはチャットでプライベートにお答えしたんですけど、そうですか、わかりました。基本的にはいろいろデータとかレポートを出さなくちゃいけないので、そのための準備をシステマティックにどれぐらいできるか、毎年やらなくちゃいけないので、それをどれぐらいシステム化できるかっていうのが一番大事じゃないかなというふうに思います。それからあとは出したレポートでAACSB 側はどれぐらいその課題に対してインプルーブしたかっていうのを見るんだろうと思うんですけど、ものによってはですね、1年や2年で簡単にインプルーブできないものもありますので、そこのところは悩ましいところじゃないかなというふうに思っています。以上です。一条先生、追加ございませんでしょうか。やはり常に改善していかないといけない、わけですね。ですから現状維持はもうダメだから、常にもっと良くなる、もっと良くなると、それやり続けると、やっぱなかなか大変なことは大変だと思いますよね。はい。ありがとうございました。Gordon, thank you so much for giving us time to answer those questions. And so could you take this session over? Yes. Yeah, very, very appreciate for all your professor, your excellent participation. Also help us to address the questions in Japanese. So it's quite valuable. We cannot do it without your support. So lastly, may I ask Jeff, would you like to have some conclusion remark to the audiences still online, please? Yeah, I'd just like to say a couple of things. Firstly, I would like to thank all of our professors for your wonderful contributions to the session today, and also Professor Lailani, who had an appointment at 2:45. So she actually stayed over a little bit, and I'll send my thanks to her. To all participants, I hope you've found what we've outlined today interesting and useful. We would be very keen to engage with you to discuss further what your school is looking to achieve and how joining AACSB can help you achieve your goals. If you look in the chat, you'll see that Esther has dropped in there the two email addresses, which Guodong had mentioned earlier, the general one for the Asia Pacific office, hphq@aacs.edu, and also Guodong's own address. So thank you very much for being engaged. AACSB is really keen to work with you to help you achieve the quality goals that you're looking to achieve as a school. So have a wonderful rest of the day, and all of the team here, on behalf of Leanne, Guodong, and myself, thank you. And we're looking forward to coming to Japan as the travel situation makes it possible so that we can meet face-to-face as well as virtually. So thank you to everyone, presenters, hosts, and attendees. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Have a nice weekend. Thank you for all your participation. Thank you, Professor. Yeah, keep in touch.